Flogið verður í kvöld með hvít blóðkorn úr þremur Íslendingum í einkaþotu og rannsóknastofu í Kanada, þar sem þau verða notuð til að búa til mótefni fyrir kórónuveirunni. Kári Stefánsson vonast til þess að mótefni og bóluefni verði til fyrir áslok. Talið að mótmæli sem hófust síðdegis í Washington borg gæti orðið þau fjölmennustu í sögu borgarinnar. Þúsundir komu einnig saman í miðborg Lundúna í dag. Slysum vegna rafhlaupa hjóla fer fjölgandi. Yfirlæknir á bráðamóttöku segir þau farartæki eins og reiðhjól og alltaf eiga nota hjálm. Ungur drengur í Kópavogi rotaðist þegar hann ók á ljósastaur. Fleiri hafa nú greinst með kórónuveiru smit á Indlandi og Ítalíu. Æ fleira heilbrigðisstarfsfólk smitast og hjúkrunarfræðingar mótmæla slæmum aðbúnaði. Ein af stjörnum heimildamyndar Hússtjórnarskóla Reykjavíkur fékk forsýningu á dvalarheimilinu Hlíð á Akureyri. Hún þurfti að hræra og þeyta í höndunum í skólanum, ólíkt þeim sem nú fá að nota hrærivélar. Gott kvöld. Hvít blóðkort 6 Íslendinga sem mældust með mikið mótefni gegn kórónuveirunni eru notuð til þess að búa til lyf sem gæti komið kórónuveiru sjúklingum til góða. Farið verður á einkaþotu í kvöld með blóðkort úr 3 Íslendingum til vesturstrandar Kanada. Skimun íslenskar erðagreiningar eftir veirinu sýnir að 0,5% þjóðarinnar mun hafa sýkst af henni. Niðurstaðin úr mótefnamælingu erðagreiningar sýnir aðra útkomu, það að í kringum 1% af þeim sem ekki greindust með veiruna í skimun og voru heldur ekki sóttkví eru með mótefni gegn veirunni. Það þýðir sem sagt að það vil þrisa sinnum fleiri heldur en þeir sem voru greindir í sýktust af veirunni án þess að verða og stór hundra hlutir að varða ekki lasin. Þá kom í ljós að 9 af hverjum 10 sem smituðust af kórónuveirunni eru með mótefni og líka að rúm 2% þeirra sem voru í sóttkví en ekki með smit voru með mótefni. Þetta vakti áhuga vísindamannanna og farið var að skoða mótefnin betur. 3 Íslendingar hafa verið hér í blóðbankanum í dag í 2 klukkutíma hver að láta taka úr sér blóð og hvítu blóðkornin því hafa svo verið einangruð. Nú einkaþota á leiðinni til landsins að sækja hvítu blóðkornin og hún flýgur svo með það strax yfir næstu því hálfan hnöttin til Bresku Kólumbíu í Kanada á rannsóknarstofu lyfjafyrirtækisins Amgen sem líka á íslenska erðagreiningu. En hvít blóðkorn úr 3 öðrum Íslendingum hafa líka verið flutt til Kanada áður sömu leið. En þessir 6 eiga það sameiginlegt að hafa verið með mikið af mótefni í blóðinu en þeir eru líka sameiginlegt að hafa ekki orðið mikið veikir af veirunni. Þetta hefur gengið mjög vel. Þeir eru búin að velja úr öllum þessum hvítu blóðkornum þessar einstaklinga þau hvítu blóðkorn sem búa til mótefni gegn þessari veiru og það sem meira þeir eru búin að velja úr þessum hópi af hvítum blóðkornum þau hvítu blóðkorn sem búa til mótefni gegn akkurat þeim hluta veirunnar sem mönnum finnst líklegt að þurfi að vera með mótefni til afvopnaði. Takist að búa til mótefni verður gefin fólki sem orðið veikt af COVID-19 og ræður ekki við sýkinguna. Bóluefnið sem verður að reyna að finna verður gefið til þess að líkaminn myndi sjálfur mótefni fyrir veirunni. Þannig að það verið að nálgast hennar sjúkdóma tvennan máta annars verður með því að fyrirbyggja og hins verður með því að lækna. Tíminn skiptur öllu máli og segir Kári að sér kæmi ekki óvart að einhver mótefni gegn veirunni væri komin fyrir árslok. Það sama eigi við bóluefni þar sem stefni í einhvers konar hraðamet. Og þá að ræða alveg ótrúlegan hraða. Því ég ekki gleyma því að þessi veira í okkar líf ekki nema svona 5 mánuða gömul. Kári segir að sér finnist alveg sérstaklega skemmtilegt við þetta að fjöldi lyfjafyrirtækja vinnu nú saman. Og þessi iðnaður sem yfirleitt heldur leiðanlegur, í verðleggur sín líf allt og há og í alla staði heldur svona andfélagsleg í sinni hægðan, að þegar eru að breyta út af þeir í hefð núna, nú eru þeir að snúa bökum saman, þeir ætla að vinna þessu saman. Stjórnendur lyfjafyrirtækjana eru búnir að lýsa því yfir, segir Kári, að kórónuveiru lyf verði ekki seld til þess að græða á þeim, heldur verði þeim dreift til að koma sem flestum á notum. Það held ég hljóta verið í fyrsta sinn í nútíma sögu svona fyrirtækja að þeir snúi bökum saman á þennan hátt og vinni eins og þessi raunverulegur hluti af sínu samfélagi sem ég finnst að okkur ber að fagna. Enn mótmælt í Bandaríkjunum. Nú síðdegis hófust mótmæli í Washington sem talið að gæta orðið fjölmennari en nokkur önnur í sögu borgarinnar. Bandaríkjaforseti og borgarstjóri í Washington hafa átt í deilum síðustu dag.
Mótmæli gegn kynþáttahatri og lögreglu ofbeldi hafa nú staði yfir í nær tvær vikur. Mótmælin hófust þegar lögreglumaður drap hinn 46 ára George Floyd í byrjun síðustu viku. Lögreglustjórinn í Washington segist eiga von á fjölmennustu mótmælunum hinga til í dag, jafnvel með þeim fjölmennustu í sögu borgarinnar. Muriel Bowser, borgarstjóri í Washington og Donald Trump, Bandaríkjaforseti, hafa eldað grátt silfur síðustu daga. Bowser ákvað að láta mála slagorð mótmælenda, Black Lives Matter eða líf þeldökra skipta máli, í stórum gulum stöfum á götuna sem liggur í átt að Hvítahúsinu. Forsetin skrifaði þá á Twitter að hún væri algjörlega óhæf að stýra jafn mikilværi borg og Washington. En það ekki aðeins mótmælt í Bandaríkjunum. Fyrst var mótmælt í borginni Minneapolis, en fljótt breytust mótmælin út eins og eldur í sinu. Mótmælt hefur verið í hundruðum borga í Bandaríkjunum, en þúsundir víða heim hafa einnig sýnt samstöðu með kröfum mótmælenda. Í dag komu þúsundir saman í miðborg Lunduna. It hasn't changed enough. It's not fair. And there should be fairness for every... We're all human beings. There should be fairness for all of us, which means that black lives matter. Just because people are saying black lives matter doesn't mean anyone else's doesn't. But at this moment in time, this is where the focus needs to be. Ólöf, þessi mótmæli í Washington DC, þau eru fullum gangi akkurat núna, ekki? Já, og það voru raun yfir 10 mismunandi mótmæli skipulögð bara í Washington í dag. Og strax hádegisbil á Washington tíma þá var gríðarlega mikill fjöldi samankomin og núna líka komin helgi og fleiri frí. Við sjáum hérna myndir af því sem að gerast bara akkurat núna, beint streymi frá CBS, bandarísku sjónvarpsstöðinni. En það búist við því að mótmælin vari hið minnsta í nokkra klukkustundir í viðbót. Og þetta tengist náttúrulega íþróttahreyfingunni líka. Akkurat. Það virðist hafa orðið viðhorfsbreyting innan NFL-deildarinnar í amerískum fótbolta. Það vakti þetta heimsathygli þegar Colin Kaepernick, hann varð fyrstur leikmanna til þess að krúpa á kné þegar bandaríski þjóðsöngurinn var fluttur og var með því að mótmæla því sama og verið að mótmæla í dag. Lögreglu ofbeldi gegn svörtum bandaríkjamönnum. Og það má segja að hann hafi bara í raun verið gerður útlegur úr deildinni þarna fyrir 4 árum og en við skulum heyra hvað framkvæmdastjóri deildarinnar sagði í gær. We the National Football League admit we were wrong for not listening to NFL players earlier and encourage all to speak out and peacefully protest. Nú eru liðnar 2 vikur, næstundi 2 vikur og það enn mótmælt. Hvað þarf til þess að sefa reiði fólks? Svo það augljóslega ekki nóg að ákæra þessa 4 lögreglumenn sem eru sagðir allir hafa átt þátt í dauða Floyds. Það sem að fólk vill að sjá raunverulegar breytingar á kerfinu og í raun bara að þeir sem að ráða menn sýni raunverulegan vilja til þess að gera þær breytingar sem þarf. Og Donald Trump, hann var spurður að í gær á blaðamannafundi hvers vegna hann veri ekki búinn að leggja fram neinar fyrir áætlanir slíkt og Skulum sjá hvernig það gekk. I'd like to sign this bill. This is a very different thing. And that's what my plan is. We're going to have the strongest economy in the world. We almost are there now. We had the strongest economy anywhere in the world. And now we're going to have an economy that's even stronger. Sir, how would a better economy... I'd like to sign this bill. Yeah, just to follow up. How would a better economy have protected George Floyd? Sure, I'll ask after. Will you take questions after, sir? Black unemployment went up by 0.1%. Asian American unemployment went up by 0.5%. How is that a victory? You are something. How is that a victory? Thank you very much. Hingað heim. Yfirlæknir á bráðamóttöku Landspítalans segir að slysum vegna rafhlaupa hjóla fari fjölgandi. Stundum séu þau jafnvel nokkur á dag. Hann segir mikilvægt að umgangast þau eins og farartæki, nota hjálm og virða umferðarreglur. Hjálmur kom í veg fyrir að 9 ára strákur í Kópavogi slasaðist illa þegar hann ók á ljósastur. Rafhlaupahjólum fer ört fjölgandi enda umhverfisvænn og lipur ferðamáti og maður getur verið snöggur á milli staða. En það einmitt málið. Það hægt að komast töluvert hratt á þessum hjólum og þannig maður snöggur á milli staða. Benedikt Jóhann Gunnarsson fékk rafmagnshlaupahjól í afmælisgjöf á dögunum
En síðasta fimmtudag lenti hann í slysi skammt heiman frá sér. Ég var að fatta vina minn og síðan horfði einhver stráka og síðan horfði aftur áfram þar sé ljósastur og síðan bara klæst ég á hann og síðan vaknaði ég á jörðinni og hann einhver liggjandi með einhverjum mönnum og einhverjum stelpu og konu. Og bara rótaðistu? Já. Og það kom eitthvað fólk að hjálpa þér? Já. Benedikt var fluttur með sjúkrabíl á bráðamóttöku Landspítalans þar sem gert var að sárum hans í andliti og á höfði, auk þess sem hann aumur í bringunni eftir höggið. Hann var með hjálm sem sýndi sig að gera sitt gagn því höggið var það mikið að sprunga kom í hjálminn. Hann segist ætla að fara varlega svo svona lagað endurtæki sig ekki því hann segir gaman á hjólinu. Maður bara finnst það gaman og maður svona þreytist ekki eins og að fara brekkur hjólandi þá svona verður maður illt í fótunum og eitthvað en ekki þessu. Við erum að sjá nokkur svona slys á viku og sumardaga erum við að fá nokkur á dag. Þannig þetta klárlega aukning frá því sem var fyrir einu og hvað þá 3-4 ára síðan. Eins og fyrr segir var Benedikt Jóhann með hjálm en Jón Magnús segir allan ganga því hvort fólk sé með hjálm eða ekki. Við erum að fara af stað með ítarlegri könnun á þessu sem við ætlum að fylgjast með þessu í sumar og meðal annars þess að reyna að svara þeirra spurningu hversu miklu mæli fólk er að nota hjálma á þessu tæki. En það mjög mikilvægt að gera sér grein fyrir því að það mjög margt sameiginlegt með þessum tækjum og reiðhjólum. Maður mjög illa varinn, það mjög auðvelt að ná mikill í ferð og ef þú lendir í óhappi, þá áttu á hættu að reka höfuðið í gangstéttina. Almennt er gefið upp að rafmagnshlaupahjól nái 25 km hraða, en fullyrt er að með smávægilegum breytingum sé hægt að ná mun meiri hraða. Besta ráðu held ég að sé að umgangast þetta eins og reiðhjól. Að það þarf að vera með hjálm, það þarf að fara öllum í gát, það þarf að gæta sig umferðin og hafa athyglina í lagi og þar með talið að vera ekki ölvaður á þessum farartækjum. Greind koronavírusmit eru nú orðin fleiri á Indlandi en á Ítalíu. Hjúkrunarfræðingar hafa dögum saman mótmælt lélegum aðbúnaði og faraldurinn virðist koma verst niður á þeim fátækari. Í dag tók Indland fram úr Ítalíu í fjölda greindra smita. Tæplega 10.000 smit greindust síðasta sólarhringin og hafa þá tæplega 240.000 greinst með COVID-19. Faraldurinn því síst í rénunni í landinu. Í gær safnaðist hópur kvenna saman við Brahmaputra ána í norðausturhluta Indlands, þar sem þær kyrjuðu bænir og færðu fórnir í vonum að hrekja veiruna á brott. Baróni se aya khabar, TV me diya, mobile me diya hai. Paper me bhi diya hai. सर आदमी पूजा कर रहा है जितना जो सकता है पूजा कर रहा है कोरोना में इससे कोरोना में भाग जाएगा सबको मैंने सबको बोल दो Útgöngubann var sett á 24. mars með aðeins nokkura klukkustunda fyrirvara. 100.000 farandverkamanna mistu lífsviðurværi sitt nánast á einu augnabliki og margir eru enn án atvinnu. लेकिन हम लोग तो अनपढ़ आदमी हमें उसी से रोजी रोटी चल रहे थे जो पढ़े लिखे उनको तो कुछ काम लैपटॉप से ऑफिस का काम तो उनका चल ही जाते हैं पर सबसे ज्यादा तो गरीब लोगों को मुसीबत हुआ है ना नो पढ़े लिखे भी नहीं है जो रोजी रोटी वो सारे ठप पड़ गए तो उनके लिए गवर्नमेंट को सोचना चाहिए Hjúkrunarfræðingar hafa síðan á mánudag mótmælt báum aðbúnaði. Samkvæmt stéttarfélagi hjúkrunarfræðinga fjölgar tilfellum þar sem heilbrigðisstarfsfólk greinist með COVID-19 eða aðra sjúkdóma dag frá degi. See if you don't have PPE you can buy it. If you don't have N95 mask you can buy it. But see this if your healthcare barriers are falling down How we are able to replace them? It is not possible to buy nurses. Skimanir fyrir brjóstakrabbameini falla ekki niður og ekkert rof verður á þjónustunni þegar samningur sjúkratrygginga við krabbameinsfélagið rennur út áramót. Þetta fullyrt í tilkynningu frá heilbrigðisráðuneytinu í dag. Þar stendur að Landspítalinn ætla sinna þjónustunni náist ekki samkomulag við neinn annan þótt spítalinn hafi óskað eftir í að taka ekki við henni fyrir 1. maí. Tilkynningin var send eftir að gagnrýnt var á aðalfundi Krabbameinsfélagsins að ekki lægi fyrir hver myndi sinna skimunum í þennan tíma og lýst áhyggjum af því að skimanir myndu falla niður í að minnsta kosti 4 mánuði. Og fundunum var einnig gagnrýnt að yfirvöld hafi enn ekki komið hafið ristilskimun sem tilstóð að hefja 2017. Á Íslandi þá deyja 2 einstaklingar í hverri einustu viku úr krabbameini í ristli og endaþarmi. Og þessi krabbamein eru ein af þessum 3 krabbameinum sem hægt að skima fyrir. Það vitum við, það hefur sannað gildi sitt og það eru þetta bara skandall, leyfi ég mér að segja, það sé ekki búið að koma því í framkvæmd. Heimildamynd Hússtjórnarskólann í Reykjavík var forsýnd á dvalarheimilinu Hlíð á Akureyri í vikunni, þar sem ein af stjörnumyndarinnar býr. Hún segir margt hafa breyst frá því hún var í skólan.
Hússtjórnarskólinn í Reykjavík hefur verið starfandi allt frá árinu 1942. Heimildamyndin Húsmæðraskólinn í leikstjórn Stefaníu Thors fjallar hinn horna heim íslensku húsmóðarinnar og hvernig hlutverk skólans hefur breyst í áranna rás. Skólinn hét áður Húsmæðraskólinn en var breytt í Hússtjórnarskólann árið 1975. Nokkur óvissa ríkir framtíð skólans. Meðal þeirra sem koma fram í myndinni Áslaug Kristjánsdóttir en hún býr á dvalarheimilinu Hlíð á Akureyri. Áslaug gekk í Húsmæðraskólann þegar hún var tvítug að aldri. Hún segist hafa lært margt af því að ganga í skólann á sínum tíma. Ég nú hrædd það. Ég kunni ekkert. Maður lærði nú efna, ég kunni nú dálítið að vefa fyrir. Óskaplega mikið útsaum. Kjóla, ég sauma með fjóra kjóla og það var nú bara mikið. Og mikið stappað eignast efni í þá. Í þá daga útlitaði ríkið skömmtunarmiðum fyrir varningi eins og efni til saumaskapar og öðrum nauðsynjavörum. Margt hefur breyst frá því að Áslaug gekk í skólan. Ég sé að þær fá nú nota hræri mér. Það máttu mig ekki. Við erum að gjöra svo hræra og þeyta allt í höndunum. Og þegar ég kvartaði náttúrulega, alltaf verið svo til fröm þannig að býta bein fyrir mig og aðra. Þá var bara sagt, það ekkert víst að þið verðu með rafmagn þegar ég giftið ykkur. Og áherslur hafa breyst á milli kynslóða. Ég sá að heyrði svona útundar mér að þið fannst það svolítið grottalega kleinuna sem það voru að steikja. Ég held að okkar það var ekki máttur að stærna en svona. Já, þú hefði vilja hafa það smæri? Ég hef ekki svona stóra kleinur, aldrei var með það. Nei. Þetta eins og ágjör bakarísbröð. Því sá hún og smurðu sneiðana. Það vandar til matur. Sögur, verðlunaháttið barnana, fer fram í Borgarleikhúsinu í kvöld. Þar verða veitt verðlun fyrir það sem vel var gert á sviði barnamenningar síðastliðið ár. Ingvar Þór Björnsson í Borgarleikhúsinu. Já, það búið að vera mikið líf og fjör í Borgarleikhúsinu í allan dag en það hafa staðið yfir stífar æfingar hérna á stóra sviðinu. Og eftirvæntingin mikil 70 krakkar taka þátt í hátíðinu á einn eða annan hátt sem nú haldin í þriðja sinn. Og hér hjá mér Sigyn Blöndal, einn af skipuleggjendum. Sögur í forgrunni. Hvað felst í því og hverjum að búast við í kvöld? Herri, þetta náttúrulega bara ein risastór uppskeru hátíð. Á haustin þá auglýsum við eftir smásögum og handritum og lag og texti núna og krakkar á aldrinum 6-12 ára senda inn og við vinnum þetta svo áfram með fagfólki og hér er verið að veita verðlaun fyrir þessar æðislegu sögur eftir krakkana en þau eru líka búin að kjósa í gegnum krakkarúf sitt uppáhalds menningarefni á árinu þannig að þau eru líka verðlauna tónlist ársins, leiksýningu ársins og það sem að þeim fannst bera af til dæmis í sjónvarpi. Og hérna eru kynnarnir Úlfhildur og Ninna. Hvert ykkar hlutverk í kvöld? Við erum að afhenda verðlaun og svo erum líka með það hlutverk að ef einhver tekur of langa tíma að kynna að tala þá fá að spreyja á þau svona einhvern slími eða svona silly strings. Hvað hefur verið erfiðast og hvað skemmtilegast í þessu ferli að vera kynnar hérna? Það sem er erfiðast er örugglega í hvaða röð maður á að afhenda verðlaunin. Mér finnst það alltaf mjög erfitt að muna það. Og það skemmtilegasta er örugglega að spreyja sér lístrings á fólki. Hér er líka Auðun Sölvi, hann er tilnefndur sem leikari ársins fyrir Mömmu klikk. Hvernig tilfinning er það að vera tilnefndur sem leikari ársins og hvað varst að gera þú fékkst þessa tilnefningu? Herru, það er bara rosalega góð tilfinning að fá að vera tilnefndur sem leikari ársins. Og síðan það sem ég var að gera, ég var bara á leiðinu upp á Sjálandsskóla með vinum mínum í ofurbóltanum, leið sem við stofnuðum allir sjálfir. Og við vorum bara að fara að leika okkur þegar það var hringt í mig og símaórunum mínu. Og mér var bara sagt að skreppa heim í svona 5 mínútur. Og þá var mér bara sagt að ég var tilnefndur sem leikur ársins. Og bjóstu við því? Nei, ég bjóst bara ekki við því. En þú ert nú ekki klæddur fyrir það leikrit í kvöldað? Nei, ég klæddur sem kukkur, en það kemur bara ljós á eftir. Ég hvet alla til að horfa á sögur verðlunaháttíð barnanna. Takk fyrir þetta, Auðun, og við skulum segja það gott hérna úr Borgarleikhúsinu. Það er sýnt í beinni frá þessari verðlunaháttíð klukkan 8:20 í kvöld. Þetta hljómar svo þetta verði áhugaverð sýning. Takk fyrir það. En áhuga fólk hjólreiðar og klassískan klæðnað kom saman við Hallgrímskirkju í dag og skellti sér í árlegan tvít hjólatúr.
Þessi hefð var til fyrir áratug í Lundúnum en barst hinga fyrir fáeinum árum. Þáttakendur eru hvattir til að prýðast klassískum fötum og dröktum í anda breskra hefðarmanna og kvenna og mæta til leiks á virðulegum borgarhjólum. Í dag var hjólaði gegnum bæin og niður að höfn í blíðviðrinu. Á veðri. Það gæti ættu allir landsmenn að geta notið veðursins á sjómannadaginn en það fer hlýnandi og búast nú við tveggjastafa hitatölum í flestum landshlutum. Það þykknar smám saman upp landið vestanvert með hægt vaxandi sunnanátt en yfirleitt verður úrkomulítið fram eftir degi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttir í kvöld. Fótboltasumarið hófst formlega hér á landi í dag og voru fjölmargir leikir á dagskrá. Árlegur slagur meistaranna í kvennaflokki fór fram á Hlíðarenda en þar mættust Íslandsmeistrar Vals og bikarmeistrar Selfoss. 30. umferð þýsku Bundeslíkunar hófst í gær og við heimsækjum karlalið KR í Frostaskjólið en Íslandsmeistararnir ætla sér að verja titilinn í ár. Getur KR orðið Íslandsmeistari? Já, ég held að. Ég nokkuð viss það. Já, það engin spurning. Þá skulum við fara yfir helstu fréttir kvöldsins. Flogi verður í kvöld með hvít blóðkorn úr þremur Íslendingum í einkaþotu á rannsóknarstofu í Kanada þar sem þeim verða notuð til að búa til mótefni fyrir kórónuveirunni. Kári Stefánsson vonast til þess að mótefni og bóluefni verði til fyrir áslok. Talið að mótmæli sem hófust síðdegis í Washingtonborg gæti orðið þau fjölmennustu í sögu borgarinnar. Þúsundir komu einnig saman í miðborg Lundúna í dag. Slysum vegna rafhlaupahjóla fer fjölgandi. Yfirlæknir á bráðamóttöku segir þau faratæki eins og reiðhjól og alltaf eigi að nota hjálm. Ungur drengur í Kópavogi rotaðist þar hann ók á ljósastur. Fleiri hafa nú greinst með kórónuveiru smit á Indlandi en á Ítalíu. Æ fleira heilbrigðisstarfsfólk smitast og hjúkrunarfræðingar mótmæla slæmum aðbúnaði. Ein af stjörnum heimildamyndar Hússtjórnarskóla Reykjavíkur fékk forsýningu á dvalarheimilinu Hlíð á Akureyri. Hún segist hafa þurft að hræra og þeyta í höndunum í skólunum, ólíkt þeim sem nú fá að nota hrærivélar. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. Þessum fréttatíma lokið verið sæl. Á RÚF í kvöld. Sögur, verðlaunaháttíð barnanna 2020, bein útsending frá skemmtilegustu verðlaunaháttíð landsins. Skilyrði fyrir skólavist rómantísk gamanmynd með Tínu Fey og Paul Rudd í aðalhlutverkum.